Haimena je tingchu ma i, zai kelum, namai kepaîkeu zie 10 tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Kedeirei ge herei kedibe pakenabe Second World War ting ge ze USme ne Japan kedei Nagasaki ge Japanme ne herei ze ngamlak de lei ze surrender tew mak bei dege kedibe atomic bomb tuâ gai bei ze mina ge kieme chai dibe peting chîtau gaibe mai ze nzenai kepaîkeu hezie 9 ri mai ge lei. Zai kedeirei herei kedibe pakenabe Second World War ting ge USme ne Japan Nagasaki kacheube bam ge kedibe atomic bomb tuâ gai bei ze puakpatbe ze kepaîkeu hezie 6 tingkum 1945 kum ge lei ze kacheu de lei. Zai chipau mai ge bomb kedibe tuâ gai bei ze puakpatbe gene mina ge kie 80,000 peirei chai lei ze kacheu de lei. Zai chipau chang ge du mina chang changme chai kakdai lei ze kacheu de lei. USme ne Japan Nagasaki ge atomic bomb kedibe tuâ gaibe ze 22,000 tons riak kau lei ze kacheu de lei. Zai chipau chang hezie 3 luai gai ze kepaîkeu hezie 9 tingkum 1945 mai ge du mina ge kieme bomb peranchi dibe ziegene, zaine kahezambe gene mei, pakesang peranchibe gene mei ze mina 40,000me chai kakdai lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Japanme ne tingkum sangne kepaîkeu hezie 9 mai ge USme ne Japan Nagasaki ge bomb kedibe atomic bomb tuâ gai leibe peting chî bam ra hangge chîtau gai lei. Zai Japan Nagasaki ge USme ne kedibe atomic bomb tuâ gai lube chang ge du Japanme USme je herei ze ngamlak de lei ze surrender tew mak lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene USme ne chipau chang ge du pakenabe atomic bomb ze Japan ge tuâ gai dai ra hangge ka lei ze kacheu de lei. Kagene Japanme ne USme je herei ngamlak de lei ze surrender tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai USme nai Japanme kakge ai Nagasaki ge USme ne kedibe bomb tuâ gai beibe ziegene desiesia ze peting ketie ze tat hang ze bam de lei. Kagene chuna ting ge â USme nai Japanme kakge ngaupuina kat tewbe ze tew ntip kesang ze la lei. Zaine Bangladesh kedei ge hezai pum peipat ze protest tew ze kakleube kakbuakbe kedibe pat ze Bangladesh kedei gu Prime Minister Sheikh Hasina ne petabam gene resign tew lu ze Indiaram kedei ge pangmi gai lube chang ge, zai Bangladesh kedei ge wang rabe government tei nsap ra hangge election bam dai mak ge government ze tei nsap ku ra hangge Muhammad Yunus ze Bangladesh kedei hangge pesuitewbepeu hang kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Bangladesh kedei gu pepeipeu Muhammad Yunus ne chang gu, zaine Bangladesh kedei gu government lokat hangge pungkuabe ge chief advisor chang gu lei. Bangladesh kedei government tei nsap ra hangge election bam dai mak tane. Zaine Bangladesh kedei gu pepeipeu hangge pechu kelang gai lube chang ge Muhammad Yunus ne chuna Bangladesh kedei ge protest tewbe zai kakleube kakbuakbe pe ramme ze tewta ra hang rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei ge Netherlands kedei ze du kedeirei ge crime record tew kakleube zai tasiabe tewbe pangkang gabe countries kat lei. Netherlands kedei ge chuna ting ge crime record tasiabe tewbe tew kakleube pangkang ga ntew ne kebangki 23 ge â hostel kanggianramme bambe bam zaine kemieme je kateleube bam asylum centre hangge chang di ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland, Eastern Nagaland ge Eastern Nagaland People's Organisation, ENPOme gu kakleube Frontier Nagaland Territory lam ge sachu ra hangge zaine hekikeu ra hangge Indiaram gu sam kahekibe bam Lok Sabha ge suitewbepeu Speaker ne du lun gai de lei ze Nagaland ge Nagaland Pradesh Congress Committee gu Communication Departmentme ne mansapaume suage sa lei. Zaine NPCCme ne sa ze Nagaland gene Lok Sabha gu member S Supongmeren Jamir ne chu mak ze bambe kena sam kaneube ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Anui Nagame gu kakleube lam ge tew nchi mak ze bambe lam gene tew nchi ra hangge agreement Indiaram gu governmentsme nai Naga political groupsme kakge sign tewkeu gaibe lam ge benai Eastern Nagaland ge ENPOme gu FNT lam gene kakleube lam ge. Zaine North East State Assam gene mpeumi mina hangkatne chuna Bangladesh kedei ge kakleube patbe lam ge nchâ lai ze petâu makbe sambe gu Facebook ge raw gai beibe ziegene policeme ne nîm ni lei ze kacheu de lei. Zaine chipaupeu ne pe gu Facebook ge raw gaibe sam ze Bangladesh changge India ge chuna kakleube chu dai rabe hi de lei zai Assam ge mâtie mak ze chu gu lei ze raw gai lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge Haflong Tinali gene Lower Haflong riâ kechangbe gari mpuiki Assam Mala Road kateleube ge mâ-mâ tew nsia ndibe mi compensation chuna NCHAC ziegene pe peireigene council ge wangkeu chang di ze peipat mak ze bam bei dege land affected owners penui ki kedei tew nsia nime pampaume ramme ne gari mpuiki kateleube gene penui ki gu kedei zaine mâ-mâ tew nsia ndibe mi ngau ra hangge bambe compensation kie ze demand tew de lei. Zaine Assam Dima Hasao District gu Sub-Divisional Town Maibang ge nzenai paîkeu hezie 9 ri mai ge mata kechâm châmbe tewchu ra hangge tei nsap kaibe benai inauguration mata kechâm châm tewloi lube program ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige letpat kaibe ta ze Dima Hasao District NCHAC gu CEM Debolal Gorlosa ne tew gai de lei. Zai chige NCHAC gu chairman benai members kechâm châmme du wang gai de lei. Zaine North East State Manipur, Tengnoupal District ge nzenai kepaîkeu hezie 9 ri mai tingchu ge Kuki-Zo hezatme keloreime village volunteersme benai nnamkia sipaime hangge nnumaime kakge gimi kahekapbe gene Kuki-Zo hezatme kelome mina hang medaime chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige gimi kahekapbe ze tingchu nchat deset hige Molnoi Pallel zaine Molnom kelo ge lei ze kacheu de lei. Mansapaume ne sa ze chige chai dime mina hang medaime ruage ze mina hangchumme ze Kuki-Zo hezatme gu keloreime village volunteersme lei ze acheu zai mina hangkat â United Kuki Liberation sipaime lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze chuna ting ge Bangladesh kedei ge kakleube kakbuakbe patbe gene Nagaland ge du nting kesang ze la lei ze kacheu de lei. Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze chuna Bangladesh kedei ge kakleube patbe gene Indiaram lui ge ibi lei kagene ngkeune ze North East State ge sian tew gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene mâ nting sang ze la lei ze sa lei. Zai Tripura benai Assam ge Bangladesh kedei ge kakleube patbe gene, kakleube gene Nagaland ge du deitau dau dui lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene tew ra hangge tâ kanangbe leine tâ ze penui ne tewtat ze la lei ze Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa lei. Zai Bangladesh kedei ze kelaksia ze lunghereu kakesangbe bam de lei. Bangladesh kedei ge chuna protest tew ze kakleube patbe gene Hindusme bam ramme ze du lunghereu kesang ze la lei ze kacheu de lei. Kechamnane Hindusme bam ramme ze du Bangladesh kedei ge kakleube patbe gene Muslimme ne deikeleu ze Hindusme ki ge du gut ze mâ-mâ pemi hungbe ramme, zaine mâ-mâ merua ramme ra ze du sutat kam de lei ze kacheu de lei. Zai Hindusme ramme lunghereu kesang ze la lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh kedei ge kakleube pat ze Hindusme ramme je Muslimme ne dei kakleube lam gene North East State Tripura ge nzenai rimai ge protest tew de lei. Zai chige protest tewme ne Indiaram gu governmentme je Bangladesh kedeime je pie ze action lu ra hangge Hindusme je tew kakleube ram gene rang gai de lei ze kacheu de lei. Chuna Bangladesh kedeime hangge North East State Tripura gene medical gu visas peibe zaine kebabe power peibe ramme leine ze tew nsau ne ra hangge. Aigene namai kepaîkeu hezie 10 tingkum 2024 kam mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.